Esselâm aleykum, ürmetli teleseyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde Haberler vaqtı. Studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam ve bugün yayınımızda böyle malümat. Saraylı Qıyat, Bogdanovka ve Aqtaçı Qıyat köyleriniñ sakinleri keskin meselelerni mebuslarğa seslendirdiler. Bugün 96 yaşında öz halqını ulu oğlu Reşat Sadredinov fani dünyanı terk etti. Bütün dünyada şeker hastalığına qarşı küreş künü qayd etile. Zemaneviy yaşayışta insanlar bu hastalıqnen nasıl küreşkenlerini bizim yayınımızda seyir etiñiz. Rusiye ve Türkiye arasında munasebetler ğayrıdan tiklenilüvi yarımada inkişafına müsbet tesir etecek. Böyle bildirüvni bugün Qırım Cumhuriyet başı Sergey Aksönov seslendirdi. O qayd etti ki, şimdi türkiy şirketler ile iş tutmağa yasaq etilmey. Bunen birge o Qırım iqtisadiyatı nasıl yönelişler boyunca işbirlikte bulunmaqnı özü belgileycegini qoştı. Я считаю, что все равно для Крыма вот э, такое потепление отношений между Российской Федерацией, решение нашего президента э, ну, восстановить связи с Турцией, то есть как бы в любом случае в плюс будут. Там турецкий бизнес активно всегда работал на территории Республики Крым, поэтому будем рады, если турецкие бизнесмены, то есть как бы вновь э, примут решение, то есть реализовывать свои бизнес-проекты здесь. Так что я помогать буду в любом случае. Hatırlatamız, keçenleri Soçide Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti Vladimir Putinniñ ve Türkiye prezidenti Recep Tayyip Erdogannıñ körüşüvi olıp keçti. O dört saatten ziyade devam etti. Rusiye yolbaşçısı qonuşmanı semereli dep adladı ve qayd etti ki, bu yönelişte illâ progress olur, eñ evelâ bu sıñırlarnıñ lâğu etilüvidir. Yaramay yollar, soqaqlar yarıqlaştırıluvı ve içtimaiy obyektlerniñ tamiri, Devlet şura mebusları bugün Saraylı Qıyat, Bogdanovka ve Aqtaçı Qıyat kibi üç köyni ziyaret ettiler. İnsanlarnıñ şikâyetlerini mühbirimiz Ayşe Şulakova eşitti. Zdes deloyu kapelnitsu, zdes perevâzıvayu, tam deloyu ukol. Nu kak eto tak mojno? Nelzâ v takom malenkom protsedurnom kabinete rabotat. Mağaz odalarında 20 kvadrat metr, bir künde elliden ziyade hasta kele, tar ayatta er kes sığmay. Aqtaçı Qıyat köyünde bu yekâne FAP, kanalizatsiya ile meseleler olğanı içün ekim özü suv basuvınıñ aqibetlerini cıyıştıra. Мы приходим, стоим под ФАПом, пока она выгребет, у нее здесь канализация прорывает. Каждый день это происходит, каждый день. Мы стоим там, врач выгребает эту канализацию, потом нас обслуживает. Санитарные условия вообще никаких. Bu meseleni çezmek içün yañı modul feldşer-ebanay noqtası açılmaq kerek. Bunıñ içün yer endi bar. Devlet şuranıñ mebusları işandırdılar, yaqın vaqıtta qurucılıq başlanmaq kerek. On bыстро ставится, можно так сказать, в течение трех месяцев. Вопрос, значит, его сейчас изыскать, провести работу так, чтобы он поступил именно в это сельское поселение, потому что население большое, и оно как бы и просит, и вы видели, даже с окна с нами разговаривали многоэтажного дома. То есть на самом деле такая вот потребность у людей есть. Mebuslarğa bala bağçası da kösterildi. Kapital tamirden soñ odalar sıcaq ve oñaytlı, lâkin episi balalar içün mında yer yetişmey. Также нам необходимо продолжить работу по благоустройству территории. Нам нужно асфальтирование. Есть проектно-сметная документация, выделены деньги, полтора миллиона. В первом корпусе необходимо капитальный ремонт пожарных лестниц. На это тоже есть проектно-сметная документация, выделены деньги. Bala bağçalarına nevbet meseleni eski binanıñ tamiri çezmege yardım etecek. Şimdi mında kazak kadet korpusı yerleşe. Bu seneniñ aprel ayında olarnıñ litsenziyası alındı. Mahkeme davaları endi bir yıldan berli devam ete. Последнее судебное разбирательство в городе Севастополь в апелляционном суде завершилось. Завтра мы забираем решение суда, передаем в службу судебных приставов, возбуждается исполнительное производство, в результате которого в конце этого года мы должны подписать с казачьим кадетским корпусом акты приема передачи нашего имущества и земельного участка. Qomşu Saraylı Qıyat köyde de meseleler bar. Mında yaqın vaqıtta yekâne mektepniñ damı tamir etildi. Amma normal sport meydanı alâ daa yoq. Спортивная площадка, которая стоит на сегодняшний день, чтобы ее отремонтировать, в пределах 2,5 миллионов. Это стадион, который был в проекте, но в проекте 66 года школа, когда открылась, его не было с тех пор, его так и нет. Вот, и в пределах 5 миллионов. İş ziyareti çerçivesinde mebuslar üç köyde bulundılar. Sakinler seslendirgen meseleler endi Devlet şurasınıñ nezaretine alındı. Ремонтируются дороги по муниципальным программам, восстановлено уже более семи дорог. Отсыпка идет щебнем, видим, тротуарное покрытие кое-где уже осуществляется. То есть сельское поселение устанавливает детские площадки, спортивные, это все за счет сельских средств. Er afta Devlet şurasınıñ mebusları çeşit köylerde bulunmağa planlaştıralar. Vaziyet bu yerlerde nasıl deñişkenini körmek içün kelecek sene tekrar çıqışlar olacaq. Ayşe Şulakova, Muhammed Nesturov, Millet içün. Bağçasaraynıñ yedinci mikrorayonında yollar tamirlenip başlandı, maliye federal ve şeer bücetinden ayırıldı. Kelecek sene devamında memurlar daa bir qaç soqaq yollarını asfalt ile töşemege vade eteler. Вот это первый раз, что вот мы вот седьмой микрорайон, что вот так большой объемный работы делаем. Первый вот садик, потом второй вот уже дорога. Капитальные дороги будут сделаны до садика. Несколько улиц из седьмого микрорайона уже стоят на этом, что документацию готовят. Они, я думаю, через год опять несколько пару улиц сделаем капитальную. Yerli sakinler olarnıñ soqaqlarında böyle deñişmelerge yahşı baqalar. По результату видно, что действительно да. работа ведется и глобальные перемены. Очень довольны. Ну, во-первых, одно большое строительство садика. Я тоже думаю, что это неспроста. Как бы тоже с подачи наших депутатов и все такое. Подача, ну, садик, дороги, сами прекрасно видите. Вот, ну, благоустройство, детские площадки, есть хоть детям куда себя деть. Раньше у нас были очень много ям, кочек. Я когда на велосипеде катался, постоянно спотыкался я. А сейчас дорогу делают, все лучше дорога стала. Bugün 96 yaşında öz halqınıñ ulu oğlu Reşat Sadredinov faniy dünyanı terk etti. Arbiy zabit kapitan 1362 zenit artilleriya polkunıñ dörtünci zenit batareyanıñ komandiri. 1993 seneden berli Slava trudu gazetasınıñ mühbiri, Bağçasaraynıñ cenk veteranları şurasınıñ reis muavini. Reşat Sadredinov sovet ordusınıñ zabiti 95-ke kirgen edi. O, Bağçasaray şeerinde vefat etti. Dostu, tuvğanı, köydeşi ile sağlıqlaşmaq içün vatandaşlarımız yarımadanıñ episi köşelerinden keldiler. Yaqınları bu onı efsaneviy insan dep adlaylar. Дядя Решат для нас это был всегда примером, человек легенда, который, в принципе, прожил очень длинную и очень яркую жизнь. Это действительно был человек легенда. Reşat Zivadinoviç 1922 senesi Qarasuvbazarda doğdı. Milliy mektepni bitirip Aqmescitteki Frunze adına institutqa oqumağa kirdi. Qırımtatar tili ocası tasilini aldı ve Yaş quvet gazetasında çalıştı. Allah rahmet eylesin diyecek güzel bir insandı, akıllı bir insandı, çok tertipli, terbiyeli bir insandı. Rahmet eylesin. Böyle qırımtatar halqında insanlar şunda parmaqta saymaq mümkün. Biri o edi. Когда ему задали вопрос по поводу присяги, он стал четко ответил. Я, говорит, в 41 году, как дал присягу, я, говорит, ей никогда не изменял. 41 sene iyül ayında cenk başlağanda onı ve daa 75 qırımtatar studentini Aqyar zenit artilleriya oquv yurtuna alıp kettiler. Tamam anda genç Reşatnıñ arbiy yolu başlandı. 5 ay azırlıqtan soñ yañı çıqqan komandirlerni cebege yolladılar. Ekinci cian cenkiniñ eñ qattı uruşlarınıñ birinden soñ Kurskaya duga degen yerde 21 yaşlı Reşat Saredinovnıñ reberliginde batareyanıñ 75 adamından tek 15-i tiri qaldı. Olarnı Reşat ağa duşmandan qurtarıp oldı. Значит, впервые я с ним встретился в 97 году. И, разговорившись, узнал, что в 44 году он освобождал мое село Прикарпатье. Хочу вам сказать, что он не просто был наставник, не просто был старший товарищ, но и где-то и отец. Batareya askerleri cesaret köstergenleri içün olarnı arbiy mukâfatlar, yani Arbiy Qızıl Bayraq ordeni ile taqdirlediler. Episini. Tek Reşat Saredinov mukâfatsız qaldı. Añlaşılğanına köre, o vaqıt endi qırımtatar halqını sürgün etmek aqta emir imzalanğan edi. Bugün bu insannıñ dostları ve soy-aqrabası orden araştırıluvı ile oğraşalar. Çünki böyle mukâfat tek qoranta içün degil, bütün millet içün emiyet taşıy. Enver Ablâziz, Edem İsmailov, Millet içün. Qırım paytahtında evakuatorlar sayısı artacaq. Bu aqta Aqmescit memuriyetiniñ başı İgor Lukaşev haber etti. Şimdiki vaqıtta şeer soqaqlarında altı evakuator çalışa, olarnıñ sayısını onğace arttırmaq planlaştırıla. Bundan ğayrı Aqmescitte demir çöplük konteynerleriniñ sayısı arttırılacaq. Bir afta devamında munitsipal hızmetler 600 çöplükten temizlediler. Kommunal hızmetlerniñ hadimleri em de şeerdeki çöplük svalkalarını yoq ettiler. İgor Lukaşev em de cemiyet naqliyesiniñ alı aqta esabat berdi. Yaqın vaqıtta bir qaç araba taşıyıcılar ile añlaşmalar bozulacaq. Каждый день, вот после 20:00, начинаются разные процессы, связанные со снятием транспорта с этих маршрутов. В связи, как там рассказывают нам различные администрации, в связи со слабой окупаемостью. Но это трудности перевозчика. Не надо было подписывать соглашение с город-администрациями в части выполнения этих маршрутов. Никто их не заставлял на самом деле. Но если уже подписались, выполняйте. А тем более, если получаете бюджетные деньги, то ну, здесь и наказание будет в уголовном плане. В случае, то есть как бы выяснения, что документы были подложены и данные не соответствуют реалиям. Kalga Sultan sarayınıñ kelecek taqdirini bugün alimler muzakere ettiler. Qırım müendislik pedagogika universitetinde arheolog, din ve çeşit müzeyleriniñ vekilleri toplandı. Beraberlikte olar bu qıymetli miras saqlanılması içün imkânlar araştırdılar. Safiye Şukurova tafsilâtlar ile. Tapılğan orta asırlıq qalğa Sultan şeeriniñ medeniy qatlamını saqlap, oña qoruv statusını bermek kerek. Bu aqta bugün tarihçiler, arheologlar ve alimler söz yürsettiler. Olar eminler, tek beraberlikte iş alıp barılsa, yarımadanıñ zengin tarihı saqlanır. Для нас, как для университета, ну, вы знаете, это огромное поле деятельности. Это убежден, что ни одна, не только кандидатская, докторская диссертация, а в целом для города, для республики, но это имеет чрезвычайно важное значение, потому что это наша общая история. Müftiyat öz tarafından çoq işler becerdi. Olar 10 yıldan ziyade mektüpler yazıp, bu yerde arheologik qazma işlerini keçirmege rica ettiler. Bu künlerde tapılğan artefaktlar diqqatqa lâyıq. Olar bu yerde Kalğa Sultannıñ sarayı ve camisiniñ olğanını tasdıqlaylar. Müfti muavini bu qırımtatar medeniyeti ve tarihınıñ müim qısmı olğanında emin. Böyle bir ilmiy araştırmalarnıñ olması ve bizim medeniy merkezlerimizden bir danesiniñ temelleri tapılıp, o yerniñ qorçalav astına alınması em Qırım musulmanları içün, em halqımız içün, em diniy idaremiz içün bir muvafaqiyettir ve bir quvançtır. Aqmescit tarih müzeyiniñ müdiri İrina Vdoviçenko bildirdi ki, qırımtatar tarihiy ve Qırım müzeyleriniñ kollektsiyalarını hanlıq devirine ait tapılğan şeylerinen zenginleştirmek kerek. Он оживет этот город. Вот это будет уже не условный какой-то Акмечеть, да, который ученые знают по каким-то там историческим источникам, читают в древних трудах, а все увидят его во плоти. Вот. И для симферопольцев, для всех людей, которые живут в нашем городе, это будет ну, как бы наглядный урок истории, о том, что мы бережем нашу историю. Bu yerde Kalğa Sultan sarayı olğanı aqta arhivlerde saqlı malzemeler bar. Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ alimi İsmail Kerimov 2003 senesi İsveçiyada arhivlerde çalışqan edi. Bizim Qırım hanlığından yazılğan 214 mektüpni özü közümnen baqıp çıqtım. Ve o mektüpler arasında Aqsaraydan, yani Aqmescitniñ Qalğa Sultan binasından, sarayından yazılğan üç mektüp bulundı. 1619-tan başlap bir qaç böyle mektüpler. Pek meraqlı, ebet. Yani bular maña añlata ki, Qalğa Sultannıñ o qadar quveti bar edi, o öz başına mustaqil şekilde İsveç qırallarınen yazışmaq mümkün edi. Aqmescit şeeriniñ arbiy müzeyi arhivi on sekizinci asırnıñ soñuna ait haritalarnı taqdim etti. Tamam anda 1783 sene Qırım Rusiyege qoşulğan devirdeki Aqmeçet tasvir etilgen. Естественно, на этих картах и, грубо говоря, последующие годы отображалась та реальная ситуация, которая складывалась вокруг строительства нового Симферополя и, соответственно, средневековой, ну, оставшейся средневековой Акмечети, да, как бы исторической части нашего города. И поэтому, конечно, эти карты тоже важны, мы их обязательно будем учитывать. Saray izleri tapılğan boş yerde umumen 10 şurfnıñ temeli qoyulacaq. Arheologlar noyabrniñ 20-ne qadar çalışacaqlar. O vaqıt mında sıñırlar belgilenecek ve status saqlanması aqta söz yürsetmek mümkün olur. Если нам повезет, удастся даже в этих шурфах зафиксировать остатки фундаментов дворца, если они, конечно, сохранились. А коль так, уже на следующий год, когда памятник будет иметь охранный статус, можно будет совершенно спокойно подумать об организации большой археологической экспедиции по раскопкам этих вот обнаруженных фундаментов, если они будут, либо по доследованию культурного слоя, потому что получение даже археологических находок ханского периода для Симферополя очень важно. Tarihçiler raatsızlanalar. Tapılğan orta asırlıq Qalğa Sultan han sarayı aqqında malümat pek tez kütleviy. kütleviy malümat vastalarında darqaldı. Bu vaziyetniñ menfiy tarafları da bar, dey Vladimir Polâkov. A ne всякую информацию надо выдавать в открытый эфир. И я очень встревожен, потому что у людей может сложиться неправильное впечатление, что там клондайки, ринутся черные искатели и так далее. Но навредить они могут. Поэтому городские власти должны включить этот объект в район патрулирования, туда периодически заезжали, потому что там не должно быть посторонних лиц. Bugün episi toplanğanlar bu meselege qol tutmaq içün episi idarelerge muracaat etecekler. Olar episi müsbet neticeler içün çalışmağa azırlar. Safiye Şukurova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Bütün dünya şeker hastalığına qarşı küreş kününi qayd ete. Noyabr 14 künü fiziolog Frederik Banting doğdı. O, insulin gormonını tapıp çıqarğan edi. Bu şeker hastalarına adetteki yaşayış keçirmege imkân berdi. Zemaneviy yaşayışta insanlar bu hastalıqnen nasıl küreşkenleri aqqında bizim mühbirimiz Sultaniye Seytakayeva bilmege tırıştı. Ваш сахар 13 миллимоль на литр. Вам нужно обратиться к врачу. Людмила Скрябина neticenen memnün degil. Tarif ete ki, qanında şeker derecesini er vaqıt teşkere. Amma böyle netice birinci sefer. Özüni yahşı is ete. Yaqın vaqıtları doğru diagnoz qoymaq içün ekimlerge muracaat etecek. Результат 13. Ну, я чай сладкий пила. Может быть, поэтому, но все равно это что-то очень много. Tatlı hastalıq, diabetni tamam böyle adlaylar. Onıñ esas hususiyeti qanda şeker derecesiniñ yükselüvi. Normal şekilde qan şekeri, yani glükoza eñ çoq altı millimol olmaq kerek. Diabet hastalığınıñ esas sebepleri, bu irsiyet ve artqaç çeki. Ömür devamında oturıp çalışqanlar, doğru yemekler aşamağan ve çoq nervalanğan insanlar ziyadece hastalana bileler. Qırımda böyle hastalarnıñ sayısı yıl-yıldan arta. Люди не знают о том, что это заболевание, не ходят к докторам и не делают сахар крови. Поэтому приходят уже тогда, когда уже это заболевание клинически проявляется. И каждый год от 4 до 6 до 7 тысяч мы регистрируем новых пациентов. Diabet hastalığını birinci basamaqlarda belgilemek qıyın ola. Şu sebepten profilaktika merkezinde altmıştan ziyade insanğa qan şekeri derecesini bedava teşkermek imkânı berildi. Em de tibbiy kollecniñ studentleri Aqmescit merkezinde anketalar darqatıp, suallerge cevaplar aldılar. Alime Kaybulayeva, Sultaniye Seytakayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Küçlü ve quvetli öz 90 yıllığını Bağçasaray sakini Musa Asanov qayd ete. Bu quvançnı beraberlikte keçirmek içün şeer mebusları keldiler. Tafsilâtlar bizim nevbetteki levhamızda. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Musa ağa, sağ olsun. Allah razı olsun. Sağ olun. Поздравляем от души. Çiçekler, tatlılıqlar, hayırlav kâğıt. Bağçasaray sakini Musa Asanov öz 90 yıllığını qayd ete. Onı hayırlamaq içün yerli mebuslar da keldiler. Пришли поздравить Муса Агу с его 90-летием, можно сказать, юбилеем. Ну, пожелать ему здоровья, счастья. Они для нас история, пережили депортацию, войну. И как бы это для нас очень так ну, значимо. Yaşayışım büyük bir tarih, dey Musa qartbaba. O 1927 senesi Qarasuvbazar rayonınıñ Zuya köyünde dünyağa keldi. Ulu cian cenkinde iştirak etti. 1944 senesi. O bütün halqınen beraber sürgünlikke oğradı. Soñ Özbekistanda çekken zorluqlar. Şimdi ise bu tarihnıñ keçken saifesi. Aman aman degil mi? Musa Asanov 40 yıl aydavcı olaraq çalıştı. Orta Asiyadan Qırımğa tek 2000 senesi qaytıp keldi. Bugün o 9 balanıñ babası, 20 torunınıñ ve 25 torunçasınıñ qartbabası. Uzaq ömür keçirilmekniñ sırlarını saqlamay. Категорически rakı şarap запрет. Курение. Babam такой adam edi, tütünni, махорканы alıp, tütünni yapraqqa orap içerdi. Men так удивляюсь, babam o qadar один çekip taşlay, sonra beredi. Ne qanday ögrendim, oña baqıp ögrenmedim. Men совсем курение yapmadım, çekmegeni. Musa qartbaba öz yaşından yaş körüne. Ayta ki özüni yahşı duya. Aqşam üstü o özüniñ yanında qardaşlarını ve yaqın insanlarnı toplaycaq. Onıñ içün bu eñ yahşı ediyedir. Safiye Şukurova, Magomed Nestorov, Millet içün. Simeizde dzüdo boyunca turnir olıp keçti, yarışlarda yediden on yaşqace balalar iştirak ettiler. Öz qabiliyetlerini sınap baqmaq içün çeşit şeerlerden ve rayonlardan 204 sportçı toplandı. 18 komplekt mukâfat darqatıldı, turnir Yalta şeeriniñ sambo ve dzüdo federatsiyasınıñ teşebbüsi ile teşkil olundı. Yarışnıñ ğalipleri Yalta şeer memuriyetinden medaller ve fahriy yarlıqlar aldılar. Şimdilik bu episi malümat, saat 21 otuzda ise kelecek haberler informatsion programmasını Nariman Tarsinova ile seyir etiñiz. Körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.